2004. aastal rääkis psühholoog Dan Gilbert oma teedikõnes uuringust, kus tuli välja, et õnnetunne kestab maksimaalselt 3 kuud. Ta tõi selle kohta hea näite, kus ta võrdles lotovõitja ja halvatuks jäänud inimese õnnetunnet peale kummagi inimese erakordset sündmust. Ja tuli välja, et 3 kuud peale kas võitu või õnnetust oli mõlema inimese õnnetunne tagasi täpselt samas punktis, kus see oli olnud enne antud erakordset sündmust. Kui ma seda väidet esimest korda kuulsin, siis mulle tundus täiesti uskumatu, et õnnetunne saab kesta vaid 3 kuud. Ja ma olin enam kui veendunud, et minu puhul püsiks õnnetunne lotovõidu pärast küll palju kauem. Või vastupidi, oleks mul kõvasti keerulisem saada üle sellest kurbusest, mis tuleneb halvatuks jäämisest. Rohkem uurides tuli välja, et õnnetunde püsivust mõjutab meie oskus sünteesida oma õnnetunnet. Meie mõtte ja teguviis on peamised, mis aitavad meil olla õnnelikumad. Tuleb lihtsalt õppida oma teadmisi praktiseerima. Ma uurisin oma loovte raames õnnelikust ja seda mõjutavaid tegureid. Ma tegin täismahulise uurimistöö ja küsitluse, mis võitis õpilaste riiklikul teadustööde konkursil 2. koha. Ja selleks, et mu töö ei läheks liiga laiaks ja segaseks, otsustasin ma oma töös keskenduda 5 peamisele uurimisküsimusele. Need olid, mis on õnnelikus? Mis teeb meid õnnelikuks? Miks on osad inimesed õnnelikumad kui teised? Kui püsiv on õnnetunne? Ja mida me saame teha igapäevaselt, et me oleksime tihedamini õnnelikud? Mu töö tuli päris pikk ja põhjalik ning selle tegemine võttis mul aega ligi aasta. Aga need teadmised, mis ma seda tööd tehes sain, on olnud mu elus kõige kasulikumad teadmised, mis ma olen saanud. Kui ma oma töö jaoks teemat valisin, siis ma tahtsin, et see teema mind ennast huvitaks ja pakuks huvi ka mind ümbritsevatele inimestele. Aga kõige rohkem tahtsin ma, et nendest teadmistest, mis mu tööst saab, oleks kasu võimalikult paljudele inimestele. Neid kriteeriume vaadates neid mulle lõpuks silma 2 teemat. Need olid inimeste vahelised suhted ja õnnelikus. Ning mind ümbritsevate inimestega rääkides ma sain aru, et nii paljudel neist on suurepärased teadmised õnnelikuse kohta, aga ometi nad ei väitnud, et nad oleksid oma elus eriti õnnelikud. Mind hakkas huvitama, miks nii tuntud ja pealtnäha lihtsalt teemat on inimestel nii keeruline ellu rakendada ja sellepärast ma valisin oma tööteemaks õnnelikuse. Peale oma töö esitamist ja auhinna saamist sain ma ka kõvasti kiitust. Öeldi, et töö on väga hästi koostatud ja minu vanuse kohta suurepärane uurimistöö. Nendest teadmistest on palju kasu ja töö on aktuaalsel teemal kirjutatud. Peale selle kiitusest tulnud õnnelikkuse lahtumist märkasin ma, et ma tegelikult ei oska neid teadmisi enda ellu rakendada. Ma lihtsalt ei oska neist kasu saada. Ja ma vältisin sellest rääkimist väga pikalt, sest mulle tundus nii piinlik tunnistada, et kuigi ma olin teinud täismahulise uurimistöö õnnelikkuse kohta, siis ma ei ole sugugi õnnelikum, kui ma olin enne selle töö tegemist. Kui ma sain kutse TEDx Tallinnale rääkima tulemiseks, siis see oli sõike äratusmoment, kus ma sain aru, et mul ei ole mitte midagi uut rääkida, enne kui ma ei ole proovinud neid teadmisi praktiseerida ja neist kasu saada. Ma sain üle sellest ebamugavustundest, mis tulenes sellest mitte oskamisest ja segadusest ning leidsin lahenduse, kuidas kõiki neid väikseid teadmisi mu töös saaks teha harjutusteks, mida ma saaksin igapäevaselt teha. Ma tegin neid harjutusi 2 nädalat ja alguses oli see tõesti keeruline ning ma pidin seda tegema sunniviisiliselt. Ma kirjutasin igapäev üles, mida ma tegin ja kuidas ma end tundsin sellel päeval. Ning kokku läks ligi 2 nädalat aega enne, kui nendest harjutustest oli saanud harjumus. Ma toon teile näite tänulikkusest. 2 nädala alguses ma seadsin endale eesmärgiks kirjutada igapäev üles vähemalt 3 asja, mille eest ma sellel päeval olin tänulik. Olgu need kui tahes suured või väiksed. Ja esialgu ma pidin pikalt mõtlema ja meenutama, mis ma sellel päeval tegin, et mul üldse miski pähe tuleks. Aga 2 nädala möödudes oli sellest harjutusest saanud osa mu režiimist. See oli nagu hambapesu, mida ma lihtsalt tegin iga päev. Mis mind kõige rohkem üllatas nende harjutuste tegemise juures, oli see, kuidas see mõjus mu meeleolule. Varem, nähes näiteks erakordselt ilusat päikeseloojangut või nautides ülitoredat õhtut oma perega,
või naerdes mõne totaka nalja üle oma aega. Käis see tänulikkus ja õnnetunne must korraks läbi, aga lahtus peagi. Nüüd selle kahe nädala lõpus oli mu aju harjunud neid asju ise otsima ja esile tooma. Ja tänu sellele, et mu aju neid asju mulle esile tõi, püsisid mul pikemalt meeles ja see õnnetunne nende asjade pärast püsis samuti pikemalt. Ma sain aru, et teadmistest endast ei ole alati kasu, kui me ei oska neid praktiseerida. Et positiivne teguviis töötab tõepoolest paremini kui positiivne mõtlemine, sest me kontrollime oma tegevusi paremini kui oma mõtteid. Selle kohta tõi hea näite Katariina Blom, kes rääkis oma teedi kõnes, et kui ta paluks teil kõigil 5 minutit keskenduda ainult oma hingamisele, siis sellega saaksid siit väga vähesed hakkama kui üldse keegi. Sest tahest tahtmata jooksevad meie mõtted mujale ja keskendumine kaob, kas või hetkeks. Kui ta aga paluks teil 5 minutit oma kätt üleval hoida, siis sellega saaksid teda kõik siin hakkama. Ja sama kehtis ka õnnelikkuse puhul. Ma ei suutnud alati positiivselt mõelda ja nendest teadmistest ainuüksi kasu saada, aga ma suutsin iga hetk teha neid harjutusi ja tänu sellele olla õnnelikum. Mis ma soovin, et te võtaksite kaasa mu kõnest, on see, et sinu õnnelikkus on sinu enda teha. See on oskus, mis nagu iga teinegi nõuab aega ja tööd, aga vaeva nähes läheb üha paremaks. Ma julgustan teid kõiki oma õnnelikkuse nimel tööd tegema ja leidma lahendusi, mis teile sobivad, sest õnnelik elu on kõige parem elu, mida te saate elada ja see on nii paljult meie enda kätes. Selleks, et mul edaspidi läheks miski paremini, otsustasin ma mitte tunda nii suurt ebamugavust või piinlikust, kui ma midagi ei oska, sest see on osa elust ja enne kui ma ei tunnista endale ja minu lähedastele, et ma olen kinni kuskil tupikus ja ma ei oska lihtsalt edasi liikuda, siis ma ei ole hakanud otsima ka lahendust sellele probleemile, mis seisab selle seisaku taga. Ma tuletan endale meelde, et õnnelikkuse kohta õppimine, lugemine, kuulamine ja uurimine on küll väga kasulik, aga ainuüksi nendest teadmistest ei ole alati kasu. Neid teadmisi tuleb panna igapäevaelus kasutusse ja tänu sellele saan ma olla õnnelikum. Aitäh teile!